Jenini beri karuh mani bo taring simi kharka bo maso kharka tani bagai kharnani nangka pulyani simi last jorap bo mahai kahini kisa saikhinar gadi Ani beri karma hake ang bayrawo 2019 thangka 19 thangma yagolo ang 2019 ni 21 ni February o ang jokon haikya haye bono nogo ang ayang hayin satta kaisi bokrong hune gari phegu hune thuka satta kaisi pore bong yang thangka bongno 15 din pore 15 din khana ang bono nahari family nahari phai 15 din pore bo ano joli jamang nogo mangsa thana hunu tan bagai jolja tam bagai joljak ano bo tam jani result सब kuno asal pukas kaham ke sasoja oke nono joli mangsa hito nanglo bayro tongphoro rangri rok daro hri chong ang rang rok kaham ro haja rohri chongo masih sa rohri chong ngkawni yaglo tamungkha haja awni yaglo tamungkha abon ya kalau boko to jespa nang rohdi rohya ni mangs tong bini mangs bayo ni saitong bini ekte kapan sebaya ano mangs bayo ni saitong ko ang tokano ang bono jolia ang mane niji om haki hasal ke ma tong me barang puchani babe to ang niji ko bono abni sana bonang to bo khairo ge je mansa je suksa ang bono rang rohuru apan se boro roho se hunya roho pan se nongle bayra tongphorogo tabuni ni beri nogo tongmani bisingtei kubun selabai kuno link marok nang jana rok daman aba ang saimania emni nogo kipil phaipuro saimanka nogo kipil man ya bolo nogo jokhon ti hekya ka tui phaye ang 15 din pore kisa pun atamsa khlai horo khlai hone ang apri kisa yasa kha yasa man ya bolo sala hinkir horo ning sabab no kalau ketam ni celakya ke nangane sini adiba ne ang kata ka nang ni ko ayo ekdom nang boise singnai apai direct saikiro nono hunkir horo hukir horo nanglo bono nuda nukha mangso jokhon karayo bong ma hakin ono tukura khai kinai apa saharo sabo bole bumung tamo bumung ang bini bung tamo agi ko to chaini ata ko to ridoy nikno rido bini kami boro ridoy bini kami ka yang gogon sodri sakto nikna nang bobai ma malakya waspan malai ko emni puning tei puning tu kok salai ke ngkabni yaglo tamungkha abon yagolo punamorok bo tongo bini tongkhono mane bo ang mane kisa chugya hain thangala rang puisa belai yang khorosong man tinyo seranya bo khora khira asugui masar kha apukha ke rang puchane somoi jang thagani kharmale nang bayra tongphuru da khar naikhe nogo phaijani ni beri khar ka abusu sasidi khar mani ke nogo phai khar nogo phai ko jini por khar ka abo ang ayang bukra sosur bari thangka sosur bara thangmai yagolo jeranya nogo sorry hanya neti hakya hemen yagolo taibese ang apur cycle natora bala ang scooty namanya nabaye sorry hamanya pore ayang thangnani nei hundra phukana poncomani molo khar kata khari thangpurule tam mani rok tlang rangri rok tu tlang khari thangpuru rangri rok talang mani besrok tlang na apur obo borok agini sai paja ko je rokamani rang ro apuro taung ko pruto chalo salia sama ka nini berin bung tamo orsuna nini bumo an bung biras kami ke isurma engke nang tabuk nini beri oba ke khari kelang jangmani bisingtei nang tamo bobo hai rok kok sanai mane naikhe taise kifil manai musung tam bobo hai jodini kifili mangkha bang sajakta karon serai om hai serai dong seraile khorop sangkha serai khorok sang selada beri busuk mor ungna bini mori ko tak 6 year ngsino 6 year serai khorok sanu kotana engke nang tabuk nini beri no kifil da manani musung apti mana musung kifil mana musung na engke jara ayanggo tongnai bo jagat sogoi kina bayra bongo tabo Hyderabad to Hyderabad to
Gayengo je hajira bato tongnai sini borok to kobangma tongo. Gnugui tongnai rokno nungtam bobo hai kok kesar mung tongnai borok ni tei. Romoi ton mangsa sajakta am hai borok bangno ba uko ampi borok saya rangno ba mane bangno siti suprok ke aro ustok lai kerengsa jaga tamne sanai kerengsa jaga mana bathagri ba uko luku aro tonai rok romoi ton ke belek ke jajakta Sana chana nogo kipili rohoka hangke. Hangke nini beroi tabuk nogo kipil phake nang narak nai nya. Busa busrai sikum ko ba. Aro ni bisingo niji bus kubun borong na ang jodi ni tui hemene ka ang cost ngai karan satok pi tom lagi Oba hai chana. Hangke nang tabuk kipili mana musungo. kipili Nin berimbung tang kamu orsunan orchana na. Norok hamjak lain kajeng alana. lap mere Lab minis do hambai.